नै या बेफोर खामानिखौबो आंसो मावनो गोनां जाबाय बोराय देहाया हाजिराफोराबो फैला लिंबाबो फैला मा जागोन मिस्थि सानैसो लिंबाय मिस्थिया फैला बे बोरायासो मावनो गोनां जायो दाना मा खालामगोन मा बुजिलांगोन आं बेफोर हाखौ दाना गोजौआव फैनो नागिरबाय सिथ्लायाव आंसो मावनो गोनां जाबाय बे बोराय सासेया बेसेबां खामानि मावबावनो बे बोराया गोदोनिफ्राय खामानि मावनानै बोरायलांबाय हाला जालांबाय खामानि एसे मावबानो मेंनाय जाबाय हनै थाइजौआ हनै आंनिसो बियो आंनि ओ थाइसेनिया आंनिसो आंनिखौनो आंनिसो बियो आंनिसोनो आंनि थाइजौ फैयो मा दावराव मा गथ' फुंसो दावराव खोनाबाय आंलाय दामफियाथ' स्कुलाव थांदों हा सोरनि दावराव सोर फैखो ना सोरबासो फैबाय आंनि बारियाव थाइजौ खान्थाल खमलाफोरखौसो जानो फैलायबाय नामा खमलायानो देराखै फिसा फिसा खमलायानो मोना बेखौनो हानो फैयो बिसोर आंनि थैयो आंनि थो आंनि थाइजौ थैयो आंनिसो 어디 그 저구디라고 양피요 안 그쪽으로 좀 저거 angin itu ang bigulago bam berarti yang nang kecok kabai nang sudah ya mau kan sana kau nang yang saya itu angin dangki jangan ngari nang jangan ngari dangki jangan ngari dangki pikirnya dangki angan noi boy menda bang boy lá bây giờ nhỉ yêu chị lại cho cái này mà đừng giả nữa con đừng nôn khảo ăn hai á khu gà chung với hai con gì nôn khảo ăn khó ăn nôn rồi trả này là sư bà quy được biếng như vậy phải cho anh ăn không chịu cứ chân kha ăn ngon chịu cứ chân đừng nhát tí cha chưa jangan ngabiu damsi piklia nung mo jangan ngah bambula pitla nung cu pitli gagwal nung pitla lang pitli nung ari bang jangan ngabi damsi nung mo jangan ngah Surut kijang ni bagang. Bambula, tampe. Oh, ni kayak apa ah? Makanan teng sebiang, ha? Bahani mendeng, bitai juku nung sila, ha? Bahani mendeng. Ah, untuk perang tai juku han zubai bisir. Sir handeng, ha? Sir kantaran sir bitai juku han. Oi, kayak ni apa? Ang hana kau tai juku, dam pia juang kau ding nalap tu. Ang hana kau apa? Bisuang kau ding nalap tu. Nong ah tu bisuang tu tai juku. Ma ang handeng, nung handeng, tak kau bisir kau tukar. Gau hanang kuning nalap tu. Kau bambula tai juku han tang ni nani buku dan ding nalap tu gau han jual abo binu. Ang ding nalap kau ni abo binu binu kadang, pergi pakai kadang kawan. Gau han nani, minum tu ding juang kau kerja tu. Ang kau kerja tu biu. Oi, apa? Kau harus ding nalap tu angku. Pas nalap itu yang kau. Kau harus ding nalap tu angku kerja tu abo. Binu ding nalap kau ada lagi binu. Binu bambula pitanya. Cukup kan tu. Cukup kan tu. Aku telek, sila pun tunda leh. Yang sekeba huni sila. Makan apa kau kau lagu na? Kau kau lagu na? Kau lagu apa? Ayo kenapa? Betang gunang, betang pikirna. Bingung ni kunutang gunang. Negulan ni biya. Bulan leh thai johan leh chef kalau jubeng di bari ni. Kita santai kau. Bingung ni kunah gunang. Kita biya ngau taya. Baik bime apa? Bang. Oni ni bikong. Kau gidir kalam nalapai. Rumah bikau fuji tam bikau. Gunang bikau tu putayu. Negulan aku ni biji. Kalam bikau biji.
आरो बेबायदि सथांगिया दामफि बिमाया गावनि गथ'खौनो स्कुलाव थांनो थाखाय जेबो खबरानो गैया र' बेखौबो सानसे न'आव थांनानै सारि हैगोन बेखौ आव बेलाय माथो दामफि आरो बामबुलासो फैथ'र' बिसोरखौ सारिगोन बिसोरखौ सानैखौबो आइ बाबुला स्कुल थांनाया बहा खाथिबाय थार नोंसोरो हा मामि जोंखौ होसोदो खायलें आबौआ हनै मोजांसो मोनदों आङो गोसो जादोंब्ला स्कुल थांनो गारनानै बिदिसो खाथिबाय थार नोंसोरो हा सालानो फैयाखै स्कुलाव ओंखायनो जों गेलेदालै दामफिजों आंजों मा सार फैयाखै जालाबायनो आंखौ थगायनो जायगा मोनाखै नोंसोरो हा सार फैमाराखै आयं जों थगायमाराखै नोंनि कसम हा आरो आंसो गसं जाबावदों नोङो नोंखौथ' दायनोसो बाबाय आङो बोरैहाय गदोंलाय आया हनै बुंसिगोन दामफि नोंखौ हा आरो आंसो गसं जाबावदों बियो र' बेखौ न' थांनानै सानसे हैगोन आं बिमा सिमा गियां आरो नोंबोथ' खम बुस्थु नङा नों स्कुल थांनानै बे दाबिजों खाखोमानानै नों गेलेबाय थादों फैयाखै साल फैयाखै दिनै फैयाखै बे सारा आंनि न'आव फैनानै नोंखौ खोन्थाफैदों माथो हो फै न'हाय सारो बेनिफ्राय थांनो हाला बे दाबिजों हो थांला स्कुलनिफ्राय खाखोमालांना लांना नोङो दिनैनिफ्राय साला खाखोमालांबावदों नों दिनैनिफ्राय खाखोमाला साला थांलाबाथ' दिनैनिफ्राय जलाय सिखार खालामफै होनबा हो Này hả bố xem được không? Khả làm không? Gokhơi. Tuh, Sama cái này bị chưa? Sama lang ka? 미쳐. 아, 빨리 나가. gokhơi thôi đúng không? Gokhơi. Jangan mati ya, Pitri mati. Apa sih dia? Hah?